اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 61-нчи гьадис, Сади праведник, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадис китабындан. Аллагьны юрекге тутмакъны гьакъындан. Аллагьны гьар заман. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما. Булагъа барына да Аллагь рази болсун. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан етишдирди бу гьадисни Муаз бин Жабал. قال, айтды: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Аллагьдан къоркъ, къайда болсанг да. Яман зат этсенг, арты булан яхшылыкъ эт, шону тайдырагъан деген. Гюнагь этдингми? Тавба эт. Гюнагь этдингми? Садагъа эт. Шу гюнагьынга гёре. وخالق الناس بخلق حسن. Инсанлар булан къылыгъынгны да арив тут деген. Бу васият айрыча бир адамгъа, бек шу затлагъа агьамият бер деп. وقال: رواه الترمذي. رواه الترمذي. وقال: حديث حسن. لغة الحديث. Бу гьадисдеги сёзлени маъналары. اتق الله деген заманда Аллагьдан къоркъ дегенде, ону маънасы тюгюл Аллагьдан къач деген маъна. Гьали бир затдан адам къоркъса, къача. Муну маънасы, сени де Аллагьны да арасында Аллагьны азабын гёз алдынга ал дей. Аллагьны азабын, то есть кимден къоркъма тарыкъсан, получается, жагьаннамдан къоркъма тарыкъсан. Шо жагьаннамгъа салажакъ сени деп. وذلك, о нечик къоркъма? Ондан къоркъмакъ не затдыр? Жагьаннамдан къоркъмакъ деген затны маънасы Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютмакъ, гери ургъан затларын къоймакъ. Шолай бола къоркъгъан. Мен къоркъаман, мен къоркъаман деп туруп, о стресс геле, о тюгюл. Къоркъаман деп асили болгъан о тюгюл. Муну айта тура. حيثما كنت، في أي مكان كنت. Къайда болсанг да. Юртда динли болуп, Москвагъа чыкъгъанда терс юрюймюсен, онда сен Аллагьдан къоркъгъан болмайсан. حيث يراك الناس, инсанлар гёреген ер болсун, инсанлар гёрмейген ер болсун. Сен даим Аллагьу Таала мени гёре чи деп, шону гёз алдынга тут. وأتبع деген затны маънасы, إذا فعلت سيئة, яман зат этгенде арты булан тийдирип, яхшы зат эт дей. أفاد الحديث, бу гьадис маъна не пайда бере бизге? Неге айта, яман затны арты булан яхшылыкъ эт деп? Яхшылыкъ яманлыкъны тайдыра деген. Насны сув булан жувуп тайдырагъандай йимик. Къайдан тайдыра? Шо малайиклер яза чы шону. Сен этген яман затны малайиклер яза. Шо язгъан малайик язгъан затны тайдыра деп айта. Ай, ону маънасы, шо этген гюнагьынга Аллагь азапгъа тутмажакъ дей. Мен аздан алдын бир ерде айтма да айтгъан эдим. Бирев, мен гюнагь этген эдим, моторум бузулуп къалды, 150 минг манатлыкъ дей. Мен айтдым, сен тавба этдингми? Гюнагьгъа бар халкъ тюше, тюгюлмю? Йыгъылып, любой адам йыгъылып бола. Йыгъылгъанда турма тарыкъ. Гюнагьгъа тюшгенде къарама тарыкъ тюгюл, Аллагь магъа гьали азап бергинче тавба этмей турайым деп. Тюшгенде гюнагьгъа, я Аллагь, мен негьакъ тюшдюм шу гюнагьгъа, тарыкъ тюгюл эди. Тез гечмекни тилесенг, Аллагь сагъа азап бермей къоймакъ мюмкюн. Созма дей, гёремисен? Этген гюнагьынгны артын тез тавба эт. Сен тавба этмесенг, баягъы къапасы геле къала сагъа. Сонг пайда ёкъ, тавба этме сюйсенг де. Пайда ёкъ дегенде геч бола. Тавбанг бола озокъда. Сонг, أما الكبائر. Амма бу гьали яман затны арты булан яхшы зат этсенг тайдыра деген не? Айта тура, тайдырагъан деген маънасы увакъ гюнагьланы, увакъ гюнагьланы тайдыра. Амма уллу гюнагьларынга олар айрыча тавба этме тарыкъсан. Пашман болуп, тавба этип, йылап, дагъы этмесге къаст этип. Бу да дагъы да англашыла, мундан дагъы да англата, гишилеге байлавлу тюгюл гюнагьланы. Биревге бир яманлыкъ этип, ондан бир яхшылыкъ этген булан, о яманлыгъынг гечилмей, ондан гьалаллыкъ алма тарыкъсан. О есинден. Сонг бу гьадисни артында айтды, адамлар булан арив къылыкъда тут деди. Яман затны артында яхшы зат эт, адамлар булан арив къылыкъ тут деди. Ай, ону маънасы, бетингни ачыкъ тут дей. Бетин ачыкъ тутагъан адам яманлыкъ этме сюймей адамгъа. Кёбюсю бир орайгъан адам бар. Бар чы бир хатирсиз адам бар, шолар бола. Адамланы инжитмекден сакъ болмакъ. ومعاملة الناس, инсанлар булан сагъа нечик болгъанны сюемисен, сен шолай бол деген. Сагъа эдеп этгенни сюемисен, сен де эдеп эт. Сенден гечгенни сюемисен, сен де геч. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик 62-нчи гьадисге. Уьчюнчю гьадис Аллагьны гёз алдында тутмакъны гьакъындан. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибну Аббас, Аббасны уланы, экисине де Аллагь рази болсун, я Аллагь, айтды: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما. Бир гюн болдум Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артында. فقال, айтды. Артында деген заманда гьали англатажакъ, нечик артында. فقال, айтды: يا غلام, гьей яш, деп айтды. Гъулам деп жагьил яшгъа айта, гиччи яшгъа йыллары. إني أعلمك كلمات. Мен сагъа уьйретейим, уьйретемен, уьйретемен деген. Сорама, неге, гиччи яшгъа уллу адам тюгюл чю сорамагъа. Мен сагъа сразу уьйретемен كلمات, калималар, сёзлер. Не сёзлердир? احفظ الله يحفظك. Аллагьны сакъла даим, Аллагь сени сакълар деген. Ай, юрегингни Аллагьны сакъла. Бу сёз маъна тюгюл, муну шу мысленный маъна, шу затланы юрют. Биринчиси, احفظ الله تجده تجاهك. Аллагьны сакъла, табарсан даим сени янынг болуп дей. إذا سألت فاسأل الله. Тилесенг биревден бир затны, башлап Аллагьдан тиле дей. Тилейген затынг бар буса, барып о адамдан барып тилегинче, башлап Аллагьдан тиле. Сонг о адам сагъа, иншааллагь, себеп болур. وإذا استعنت, сагъа кёмек тарыкъ буса да, فاستعن بالله, башлап Аллагьдан кёмек тиле. واعلم, сен бил, أن الأمة, эгер савлай уммат, ай, община, халкъ, сав докторлар болсун, гьакимлер болсун, халкъ болсун, لو اجتمعت, жыйылса, على أن ينفعوك بشيء, сагъа пайда бермеге бир аз зат буса да, бир аз зат, нече аз буса да, لم ينفعوك, сагъа олар пайда этип болмажакъ, إلا بشيء, о зат булан тюгюл эсе, قد كتبه الله لك, Аллагь сагъа шо буюргъан ризкъы бармы, иш бармы, шону язып тюгюл эсе деген. Бир заманда да гёрме, шо адам болмагъан буса, болмас эди. Аллагь о болдуражакъ эди, о болмагъан буса да. Ну, о адамгъа баракалланы билдир. Неге тюгюл эсе, инсанлагъа шюкюр этмеген адам Аллагьгъа шюкюр этмес деп айта. Ну, гёр о зат болмакълыгъын Аллагьдан. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء. Эгер халкъ жыйылса, сагъа бир текерен азгъына зарал этме, не только сени ойтурмагъа, текерен азгъына зарал этмеге, لم يضروك إلا بشيء. Сагъа гьеч зарал этип болмас, гьеч зат булан, Аллагь сагъа шону язып тюгюл эсе деген. Сагъа къаршы. Аллагь язгъан буса, этежек, язмагъан буса, этмежек. То есть, Аллагь этежек деген заманда Аллагь оьзю гелип этмей чи. Сагъа себеп эте, яман адамны уьстюнге салып къоя. Шо адам эте Аллагь язгъан затны сагъа. Яхшылыкъ эте буса да, шо адам эте Аллагь язгъан затны сагъа. Неге? رفعت الأقلام. Къаламлар гётерилди. Ай, язылгъан зат язылгъан, решение чыкъгъан сагъа. Обратно зат ёкъ. رفعت, гётерилди дегени карандаш битди, точка салынгъан. Аллагьны янында сагъа не зат, не болажакъ язылгъан. وجفت الصحف. Сухуфлар да, ай, китаплар да къуругъан дей. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي, башгъа риваятларда да бар эсгерилген бу гьадисни дагъы да къалгъан ерлери башгъача. احفظ الله تجده أمامك. Аллагьны даим сакъла янынгда, Аллагьны табарсан алдынгда дей. Янынгда Аллагьны сакъла, гьар заман бир тутуп юрюйген Аллагь болур алдынгда. تعرف إلى الله في الرخاء. Аллагьны сен таны. Ай, Аллагьгъа шюкюр этип, Аллагьгъа намаз къылып, сагъа эркин вакътилер, яшавунг арив юрюген вакъти. يعرفك في الشدة. Къыйынлыкъ болгъанда Аллагь да сени янынг болур дей. Эй, любой къыйынлыкъ болгъан заманда даим оьзюнг гьали алда эсгерген эдик. Даим оьмюрюнг музыкагъа тынглап турасан, сарынлагъа тынглап турасан. Къыйынлыкъ гелген заманда Аллагьдан тилейсен. Я даим сен чи шайтангъа тынглап тургъансан. Гьали шайтангъа тилеймисен? Шолай арив Аллагь сюеген кюйде Къурангъа да тынглап, динни юрютюп турсанг, къыйынлыкъ болгъанда Аллагь шо ерде сагъа гележек. Неге? Эркинлик бар вакътиде сен Аллагьны сюе эдинг. Сонг, واعلم, сен бил, أن ما أخطأك, сагъа тиймей къалгъан зат. Ай, взрыв болуп къалды, яда атышды, сагъа тиймей къалды. Сагъа тиймей къалгъан зат, لم يكن, сагъа тийип, ليصيبك, тийип болмай эди о дей. Сени насибинг тюгюл тиймей къалды. Аллагь сени ону сакълады. وما أصابك, амма сагъа гелип прямой тийген зат, لم يكن ليخطئك, сагъа тиймей, башгъа адамгъа тийип алып да болмай эди, ошибка болуп дей. Сагъа язылгъан зат сагъа тие. Муна гёремисен, нечик адамгъа уверенность бере юрегинде, бир Аллагь буюргъан зат бола магъа. Мен этген бусам, олай этген бусам, булай этген бусам, булай болур эди. Бир баш аврувунгну тайдырып къоя. Ял болуп къаласан. Яшайсан сени шо гюнюнг булан. Аллагьгъа аркъа тайып. واعلم, сен бил, أن النصر, победа, утмакъ, مع الصبر, сабурлукъ этмек булан бола дей. Сразу бар халкъныки теп-тегиш юрюп къалмай. Сабурлукъ эт, болажакъ орлукъ. وأن الفرج مع الكرب. Къыйынлыкъ, енгиллик, къутулмакъ проблемалардан къайгъылагъа тюшмек булан бола башлап. Къачан сагъа уже къыйынлыкълар гелме башласа, шо вакъти бил Аллагь сагъа енгиллик болдурагъанын дей. Гьали сен нормально яшап турасан, дюр чю. Бирден-бир къыйынлыкъгъа тюшюп йибердинг. Гьа, сен бил, гьали сен шо къыйынлыкъ тюшгенде уже Аллагьдан тилеме башлайсан таза. Таза юрегинг булан, муна вакъти Аллагьдан геле кёмек. А сен текшерип тур эчи яшавунг бир къайда. Сен тилемей эдинг онча Аллагьгъа бек ялбарып. Къыйынлыкъ гелгенде бек ялбарып тилединг, Аллагь сагъа ачып къойду. وأن مع العسر يسرا. Къыйынлыкъ болгъанда геле енгиллик деген. Терен маъналар бар мунда. Къыйынлыкъ болгъанда нечик енгиллик геле? Гьали англажакъбыз гьадисни маъналарындан. لغة الحديث. Бу гьадисдеги сёзлени маънасы. يوما деп айтды чы бу гьадисде. Бир гюн Пайхаммарны артында эдим деген. أي ساعة من يوم. Гюнню ичинде бир сагьат. Савлай гюн деген маъна тюгюл. Сонг яш, гьей яш деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Яш не затдыр? غلام арап тилде. Огъар айта, 2 йылдан уруп, яш етишгинче 15 йыл аралыгъында зат бар чы, 14 йылгъа ерли. 2 йылдан 14 йылгъа ерли яшгъа санала. Сюйсе 5 болсун, 7 болсун, 10 болсун. وابن عباس, Аббасны йыллары нечеди дагъы алайса дей. Болгъан шону 10 йылы бола болгъан шо вакъти. 10 йыл болагъан яшгъа айтгъан сёзлер къара. 10 йылы болагъан яшгъа муна шулай гючлю сёзлер айтгъан. Шо вакътидан берли шону тамурларын, иманны тамурларын орната шону юрегине. Гележекде бир Аллагьгъа таянып айлансын бар затында деп. Гьали къара. كلمات деди, сёзлер, ай, бир нече сёзлер гёнгюнден уьйренмек учун, ай, юрегингде сакълама тарыкъсан. Любой заман сагъа шайтандан васвас гелип, къоркъсанг, волноваться этсенг, шу сёзлени эсингде сакълап, айландырып, эй, Мугьаммат, Агьмат, парахат бол дейсен оьз-оьзюнге. Аллагь бар онда янынгда деп. Гьали كلمات деп айтмакълыгъы неизвестный калималар. Именно не зат экенин айтмагъан саялы, о англата неизвестный болмакълыгъы, бир калималар деди. Адам автоматически ойлаша, не зат экен деп. Шу англата уллу шу ишлер. Аллагьны сакъла дегенде, Аллагьны нечик сакълайсан юрегинге? Тамагъынга тагъып, Аллагь деп язып айланмакъ тюгюл. Уьйлеринг тамларына тагъып буса да. Ай, Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрют. Англаймысыз? Аллагьны буйрукъларын юрютмек шу, Аллагьны сакъламакъ. Ва Аллагь рази болмайгъан затлардан сакъ болуп юрюсенг, шо вакътда Аллагьу Таала сагъа автоматически сагъа шо геле кёмеги. Аллагьны тут даим алдынгда деген заманда, ай, сени булан бирче, Аллагь биле нечик экенин. Аллагь биле янында тутуп, буланы атны югени йимик тутагъан зат тюгюл чю. Аллагьны бирче даим сени янынга чувствовать этме тарыкъсан. بالحفظ, ай, Аллагь сени сакълай, Аллагь сагъа кёмек эте, Аллагь сагъа поддержка эте деп. Онда айтды, биревден кёмек тилесенг, Аллагьдан тиле дей. Энни биревден къуллугъунг болгъанда, я, къуллугъум бар деп айтма ярамай деген маъна тюгюл о. Биревге бир затны тилемеге, шу затны этгъар деп тилеме ярамай деген маъна тюгюл. Олай болса, яшав бек къыйын болуп къалар эди. Гьали вагьабистлер айтагъан кюйде, бир затдан да тилеме ярамай, бир Аллагьдан тилеме ярай деп. Я, огъар сёз ёкъ, Аллагьдан тилеме тарыкъ. Но о зат тюгюл, биревден себеп болгъан адамлардан тилемек. Муну айта тура, англата тура. Къайсы ярамайгъанны. Динни затларындан. Къара, динни затларындан. Гьали гележек не затланы ярай тилеме Аллагьдан, не затланы ярай адамлардан тилемеге. Тонкостьлар бек агьамиятлы бир ери. Кёп адам шу вопросда эрише бир-бири булан, гележек, англатажакъ. الأمة, эгер салай община деди. Община деп айтагъан зат الجماعة, халкъ, жамаат, халкъ. Гьали карандашлар гётерилди деген заманда, ай, язылагъан зат язылып битген, китапларда къуругъан дегенде, гьа, шакъы затны, яни, чий вакътисинде тайдырып къоясан, къуругъан зат къата чы. Ай, ондан мурат Аллагьны янында Лавгьул Магьфузда, кёкде бары да болагъан затны размери, вакътиси язылгъан. Шунда да англашылды сёзлени маънасы. Къайгъы деп айтагъан зат бир адамны юреги тарчыкъ болмакъ. Юрегинг тарчыкъ болагъан заманда Аллагьу Таала енгиллик болдурар. Гьали гелейик гьадислени маъналарына. أفاد الحديث, бу гьадис не пайда бере? تحريم سؤال غير الله. Муна тилеме ярамайгъан зат гьарам бола, Аллагьу Тааладан къайры адам шону этип болмайгъан затны инсандан тилемеге. Бир Аллагь этеген затны инсандан тилемеге. Масала, ризкъы. Я Аллагь, магъа ризкъы бер. Я Аллагь, мени сав эт. Я Аллагь, менден геч. Я Аллагь, бизин оьр эт деп Аллагьдан тилеме тарыкъ. Барып бир гьаким адамгъа, биревден явушагъанда, гьей, гьаким, мени шондан эсе оьрге сал десенг, тилесенг, шондан гючлю эт деп. Гючлю этеген Аллагь. Ишге сал деп боласан. Амма магъа ризкъымны бер деп боламысан? Ризкъымны бер деп айтмайсан, зарплата бер дейсен. Гьагъымны бер деп айтасан. Мени гьагъымны бер. Ризкъыны береген кимдир? Аллагь. Бир адамлар айта, я, ризкъымны бер, ризкъымны бермейсен мени. Сени ризкъынгны береген о тюгюл чю. Бола шолай адамлар. Ишлей бирев бар, я, мени ризкъым чы, мени ризкъымны бер дей. Туз тюгюл совсем. Гьакъымны бер. Магъа положенный затны. Шо, барасан. Амма ма жарат алайгьи адатун нас, инсанларда адат болуп юрюлеген зат, бир-бирине кёмек этип, оьзлери гючю чатагъан затлар бар чы. Мени шагьаргъа етишдир, тилейсен. Гьа? Ону бирев де гери уруп болмай ону. Борчгъа алмакъ, бир затгъа тюзлемек, илмуну уьйрет деп айтмакъ. Гьали бу къыйынлыкъны арты булан енгиллик бола, къайгъыны арты булан тоже шатлыкъ бола деген маъна, адамны юрегине шатлыкъ сала. Бусурман адам даим надежда сала. Даим шо психологический ислам дин рагьатлыкъ сала. Иншааллагь, бардыр муну яхшылыгъы деп турасан тюгюлмю гьар заман? Шо гертиден де, неге тюгюл эсе, адам авругъан заманда, къыйынлыкъ гелгенде Аллагьгъа бек ялбарма башлай. Аллагьгъа ялбарса, Аллагьда тюгюлмю бар зат? Бу гьадис лап уллу маъналагъа гелди. Инсан юреги даим Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы, бек гючлю болмакълыкъ шу гьадисден англашылды. Дагъы да оьзю зайып экени, халкъ да зайып экени, шу бек уллу маъналар, действительно, гьар ким гёнгюнден уьйренмек дегенде шу гьадислени эсинде сакълама тарыкъ яшавунда. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا.